Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ɓaawo en yettude Allahu subhanahu wa ta'ala, du'ano o ɓurɗo moƴƴude e tageefo ngon fow, ɗum ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kanko e ɓeynguure makko e sahaabaaɓe makko ɓen fow, e kala wonɗo e laawol ɓee ɗoo, yo Allah waɗu en e maɓɓe. Haray musiɗɗo mooɗon Abdallah Diallo salminii on salminaangu Lislaam, salminaanguuji yimɓe aljanna ka aljanna, yo Allah waɗu en en fow meɗen hara ko en jeyaaɓe e yimɓe aljanna. Hara inchallahu hannde ka radio meɗen Laawol Kisal ɗoo, en torki Allah, yo Allahu on hisin en aduna ɗoo, o malnoya en yawmal qiyaama. Haray wonɓe heɗaade ka radio Laawol Kisal, maa wonɓe ndaarde ka Facebook, haray inchallahu yewtere men nden ko woni e yiilaade, en waɗiino ɗoo siriiji buy fii bone jinna e ñanne. Hannde ko wonɗen waɗde ɗoo ka raɓɓinɗingol yewtere nden, inchallahu, ko honno on tigi waawata hiwitorde ko wi'etee kon hijaabu e bone ɓee ayɓe Allah, ayɓe Lislaam, ayɓe julɓe Allah. Haray no woodi piiji ɗi haanuɗaa waɗde, tawata ko ɗi sunna on wi'i, ɗi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam yamirnoo sahaabaaɓe maɓɓe, yamiri mofte maɓɓe fow, yo ɓe gollitir fii yaa waawu daɗugol bone ɓee ayɓe Allah ɗon. Haray ko mi anndintinta ado mi naatande yewtere nden, en fow hiɗen haani gomɗingol jinna hino woodi. Hiɗen haani hoolagol kadi wonndema pellet kadi bonɓe hino woodi. Ko wi'etee kon ñenne hino woodi. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, "Al aynu haqqun." No goo ɓe ni, "Al aynu aynun." Haray hino tabiti. Naa non yo on tigi hulu, maa ɗum maapo, kono hino woodaa kan. Piiji buy waɗi, dalilaaji muɗum no woodi, ko waɗnoo fewndo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Allah ka no inni ka deftere makko, ba'da a'udhu billahi minash shaytanir rajim, "Wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Suleyman, wa ma kafara Suleymanu, walakinna shayatina kafaru, yu'allimuna an-nasa sihr." Ɗum non hino tabiti. Jooni non ɓee ayɓe Allah, hiɓe fecciti ko ko wi'etee mbileyaagal e ndureyaagal e gooneeji ñanne, hino jogii geɓe jeenay. No woodi ton taw mbileyaagal ngol ngal ɓe watta ko fii senndindirgol hakkunde aaden e ɓeyngu mum, maa aaden e ɓiɗɗo mum, maa aaden e neene gooto mum, maa yimɓe weldunooɓe. Ɗum ɗon hino tabiti. Ndeya feccere no wi'ee ko wi'etee kon sihrul mahabba, giggol fii mbileyaagal, hara ko fii yiɗugol. On tigi yiɗa haa feƴƴintina, maa ɗum aña kadi haa feƴƴintina, hara hinaa e yiɗi makko. Ɗum non kadi haray hino woodi. Tati on no woodi ton ko ɓe innata sihiru tahayyul, ɓe mbilɗoo on tigi yi'a piiji goo hara naa ɗi réel, hara ko non woni ko ɗi holliray ma. Ɗum non kadi haray hino woodi. No woodi ton ko ɓe innata sihirul khumul, ɗum haray ko ka ngaandi woni ko ɗi jooɗotoo, haray fii bonnangol on tigi ngurndanji makko ɗin fow. No woodi ko ɗum innata ton ko mbileyaagal hara ko feetere, feytingol on tigi fow. Ɗum non kan no woodi. Goɗɗum ngon ton no woodi ko mbileyaagal hara ko alhawatif. Hara tigi tigi on ko piiji ko feƴƴeyɗi ɗin nii tun, waaloo hoyɗa jooni kulle, bolle, holla bare, sifa ɗum, hara ko ɗum tun on tigi hoyɗata. No woodi ko men ta sihirul marad, goɗɗum ngon ton hara kadi ko ɓalli ɗin waɗa nawnaare nden ka tere on tigi, hara tere ɗin hino muusa tun, en ta jokke ɗen fof hara hino muusa, labtaare ɗaɓɓita haa ronka yi'ugol. No woodi ton kadi ko ɓe innata kon kadi sihiru ta'tilu zawaj, mbileyaagal goo karnugol ɓe waɗata ton goɗɗum goo kadi, hara ko ɓolɗingol kon, tonngingol jombugol on tigi ngol, hara jiwo on jooɗoo ɗon haa sonta, kala arɗo torii mo ko nde wootere, hara o yiltitotaako hannde kadi. Sakkitoro on ko ɓe innata kon sihiru tazyif. Ko honɗum woni ɗum? Ko ɓe ƴettay woni hannde kadi sonnaajo on o heɓa perte moƴƴa moƴƴa non. Woɓɓe ina hara himo sankaade, hara soono de hara ƴiiƴan hino yalta e makko, hara hay so tawii jooni ellaaji makko ɗin feƴƴii, hara no jokkondiri tun, maa ɗum hara soono de himo yi'a ɗum toɓɓoy toɓɓoy. Ɗum kay hino waawi wonde hara ko ɓee ayɓe Alla waawata wonde sabu muuɗum. Haray non, Naa yo goɗɗo ƴettu kadi kala nawnahun ko o heɓi, o inna o geraama maa o mbilɗaama. Hara hino woodi ton no anndirta si tawii hara jooni ko a mbilɗaaɗo, hino woodi ton, en waɗiino ɗum ɗon e yewtereeji meɗen feƴƴunooɗi. Ɗum ɗon hino feere. Hannde non ko woni e yewtude ko mi annintinani ɗum ɗoo, ko ɗii ɗoo ɓe waawata naatirande on tigi. Ko honno ɓe naatirta ɗum kadi en yewtiino, so on ndaaro e yewtereeji an ɗin, inchallah on taway ɗum ɗon ɗon bi iznillah. Hannde ko yewteten ɗoo ko honno on tigi hiwitorta ko innetee kon hijaabu, hara naa ko hijaabu ko yahantee kon ka karamokooɓe baatiniiɓe ɓen, naa ɗin non. Hara ko ɗi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, hara si a waɗii ɗii ɗoo, a waaway daɗugol bone ɓee ayɓe Allah. Hiɗa waawi kay waɗde ɗii ɗoo kadi, Allah jarriboo ma kadi, ndaarugol si tawii a tabitay e hoore Lislaamu. No woodi woɓɓe goo Allah no liɓira nawnaaji e maɓɓe, hara ko sabu laɓɓingol ɓe e bakkaatuuji. No woodi woɓɓe goo Allah liɓa nawnaaji e maɓɓe, hara ko sabu bakkaatuuji e pankareeji ko ɓe faggiti. No woodi woɓɓe goo kay Allah liɓa nawnaaji e maɓɓe, e sonjaaji e problèmeji, hara ñande ɓe maayi woo, hara ɓe maraa hay e huunde e sonjaa yawmal qiyaama. Ɓen ka haray no woodi, ko ɗii façonji ɗoo woni tati. Allah non no jarribora ɓee ayɓe Allah, o ndure e jinna e ñanne, ɓe waawa ma heɓinde ko ɓe faalaa kon. Karamoko baatini en, ɓe winda piiji ton korto kartaare, waawa ma hewtude, ɓay hewti Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, Nelaaɗo ɓe mbilɗa mo. Jibril ari yeeti Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ko kaariji woni ko mbilɗi ma. Ko ɗum woni sabu tippagol Suuratul Falaq e Suuratul Naas. Ɗum ɗon haray hino tabiti. Eɗen anndi kadi qissa fewndo Ibliisa arno kadi yeeti oya fii Ayatal Kursi on, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko maakuno, "Wo sadaqaka wa huwa kadhubun." Ko o wowlan maa kon ko goonga, kono kanko non ko o fenoowo. Ɗin ɗon fof ngalaa naatde ɗin détailji ɗon. Haray, inchallahu, julɗo ko honno haani hiwitorde? En yewtay ɗoo toɓɓe 20 ɗe julɗo haani waɗugol, ɗe Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam yamiri yo waɗe, tawata si tawii hiɗa duumii e waɗugol ɗe, hay si a waawaari waɗugol ɗe, ɗe fof majje, kono heɓu seeɗaaje e majje, ñande bee ñande. No tawaa e muuɗum, e ɗee toɓɓe 20 ɗe yewteten ɗoo, bi iznillah, wo ñaamugol tamarooje jeeɗiɗi wi'etee ɗen ajuwa. Hara ko ajuwa Madiinayankooje ɗen. No woodi tamarooje wi'etee ajuwa wonɗe Madiina, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, si a ñaamii ɗee ɗoo ɗe jeeɗiɗi e nder ñallal, hay gooto waawanaa ma e ko wi'etee kon mbileyaagal. Si tawii hino waawi wone waɗe ɗee ɗoo, inchallah, yo on tigi gollitir ɗee ɗoo. Haray ɗiɗaɓun ɗun kadi ko on tigi hiwitorta ko duumagol wondugol e salligi. Si salligii maa on bonii, salligoɗaa. Fodde goɗɗo himo wondi e salligi, inchallahu, hay huunde waawaa ma hewtugol bi iznillah. Tati on ko almuhafazatu ala salatil jamaa. Ko duumagol e juulugol e julde jamaa. Ɗun ɗoo kan no wallitoo goɗɗo e bone ɓee ayɓe Alla, jinna e ñanne e ndure. Nayi on ko qiyaamul layli, ko naafugol jemma. Duumagol kadi e naafugol jemma hino wallitoo banii Aadama on e bone ɓee ayɓe Alla. Kono musiɓɓe julɓe tedduɓe, goɗɗo so o wonii hara hay farilla on o juulataa, oo ɗoo ko honno o naafirta jemma? Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam no maaki, wo wota on waɗu cuuɗi mon ɗin wano wa berɗe, hara ton juulataake. Ko ɓuri moƴƴude e waɗullooji ɗin fow, juuloygol ko juulirde, ko farillaaji ɗin, ammaa sunnaaji ɗin fop ko ɓuri e moƴƴugol, ko juulugol ɗi ka suudu. Toɓɓere jowaɓere nden ko al isti'aazatu inda dukhulil khala. Ko moolagol Alla nde ɗa naata ka hurgo. Hara na pallitagol tun cikkoyoo nder ton. Eɗa naatude ka hurgo takkitagol, ko yaa naadu koyngal maa nanal ngal, wi'aa bismillaahi, Allahumma inni a'uuzu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Mi fuɗɗori de innde Alla, Alla mi moolike ma, mi torike ma dandan, immorde e ɗii seytaaneeji gori e ɗii seytaaneeji deyi. Kanji non ko ton woni hoɗo majji on. On tigi jannga oo ɗoo si tawii naata. Tati on, jeego on, nde ɗa yalta kadi, yaltinaa koyngal maa ñaamal ngal, wi'aa ghufraanak. Si on tigi naati gay to yeru ko woni ka nder hurgo ton kon, si naa hara ko haala laa budda wa, on tigi jogitoo hoore muuɗum e anngal wowlugol. Toɓɓere jeegaɓere nden ko al isti'aazatu inda dukhuli fi salaa. E moolagol ngol kadi, nde on tigi no naata kadi ka juulde. O anndi si on tigi waɗi takbiratul ihram, on inni Allahu akbar, ka du'a wi'ude ɗo, "Subhanaka Allahumma wa bihamdik, wa tabaraka ismuka, wa ta'ala jadduka, wa la ilaha ghayruka." Après non inna, "A'udhu billahi minash shaytanir rajim, bismillahir rahmanir rahim." Fuɗɗoɗaa non janngugol Faatiha on. Foti a feññina e julde nden, maa a suuɗa e julde nden, kono haray on tigi janngo oo du'a ɗo moolo kadi. Jeeɗiɗi on, tahsinul mar'a indal aqdi biha. Haray kadi ko préparugol sonnaajo on ñande wattugol mo e suudu. Sonnaajo si mo watteede e suudu, haray naa pallitagol tun, haray hannde kadi yiida e makko. Sonnaajo on mo haani salligaade, an kadi salligoɗaa, juulon darɗe ɗiɗi, okkoraa mo ɓira, maa kosan, si ɗun non fof heɓaaki, jogoɗaa njubuuru makko ndun, ko ɗun woni sukunu makko ndun ka tiine, janngaa du'a haanaaɗo janngeede ɗon on, si tawii non on tigi yiida e makko yiidannde aranere nden. No tawaa e muuɗun kadi iftitahul hayati zawjiyya bis salah, udditugol, udditirgol ngurndan resindirɓe ɓen, hara ko juulugol. Ko ko mi wowli ɗoo jooni, heɓugol darɗe ɗiɗi. Après non, si tawii non goɗɗun feƴƴi hakkundeeji mooɗon. Jeenay on ko at-tahsinu indal jima. Tahsin on ɗoo ko hiwugol hoore mun saanga ka renndiigu, an e sonnaajo on. Si goɗɗo no yiɗude e sonnaajo muuɗun, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam no maaki, "Wota on ardu e sonnaaɓe mooɗon ɓen wano mummunte ardata e mummunte." Yewtereeji no woodi, ndaarindirgol no woodi, fijugol hara hino woodi, mowlindirgol no woodi, on tigi non jannga du'a on, "Bismillahi, Allahumma jannibna shaytan wa jannibi shaytan ma razaqtana." Sa janngi o du'a ɗoo, haray a hiwii hoore ma, a hiwii sonnaajo on. Si tawii Alla arsikii on ɓiɗɗo e nden yiidannde ɗon, Allahu subhanahu wa ta'ala on o daali, o dannday mo immorde e bone seytaane. Sappaɓu ɗun e toɓɓere nden, alwudu'u qabla nawmi. Salligagol ko adii a waalaade. Julɗo fow no haani wondugol e salligi ado a ɗaanaade. Sa salligike haa moƴƴi a waalike, insha Allah, haray seytaane woɗɗitike ma. Alla adday ko ayna ma, hay huunde waawaa ma hewtugol. Sa waalike kadi, wa qira'atu ayatal kursi. Janngugol ayatal kursi on kande hino waalo, en fow hiɗen hunjii mo. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm, lahu ma fi samawati wa ma fil ard, man dha alladhi yashfa'u indahu illa bi idhnih, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum, wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha, wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard, wa la ya'uduhu hifzuhuma, wa huwa al-aliyyul azim. On tigi jannga o aaya ɗon. No tawaa e muuɗum kadi janngugol ngol Suuratul Baqarati ka nder suudu. Duumagol janngugol e Baqara on ka nder suudu. Haray Baqarati si janngaama e nder suudu ngol fof maggol, ko aayeeje 286. Ko ngol juzuwaaji ɗiɗi e feccere. Seytaane e groupe mum fof taƴitirtaa ka nder suudu ɗon embere balɗe tati. Duumee e Baqara. Si ɗum ɗon waawaali newaade, au moins, awa jongande ma aaya 1 on haa ka aaya 5, yo on tigi janngu ɗum ɗoo. Ayatal Kursi on kadi, on tigi watta ɗon aayeeje ɗen ɗiɗi hikkiiɗe ɗon ɗen, "La ikraha fi ddin, qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy, faman yakfur bit-taghuti wa yu'min billah, faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa, la infisama laha, wallahu sami'un alim." On tigi watta ɗon, "Allahu waliyyu alladhina amanu, yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur, walladhina kafaru awliya'uhum at-taghut, yukhrijunahum min an-nuri ila adh-dhulumat, ulaika ashabun nari hum fiha khalidun." Haray ko ɓee ɗoo ɗiɗi on tigi wattata e hoore Ayatal Kursi on. Aayeeje tati ɗen ka Suuratul Baqara. Toɓɓere 11ɓere nden ko goɗɗo hiwitorta hoore muuɗum, ko janngugol "La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir." Nde laabi 100 e nder ñallal ngal. Innaaka ko bimbi, maa ko ñalorma, maa ko kiikiiɗe. E nder ñallal ngal ɗoo ko a heɓi ɗum ɗoo nde laabi 100. Ɗum ɗoo kadi Allaahu on dandete immorde e kala ayɓe Lislaam ɓen. Mi fillito, لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Oɗo jannga oɗo. Toɓɓere 13ɓere nden ko قراءة أعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم. Oɗo kadi jannga on ɗo bimbi nde laabi tati, jannga mo kadi kiikiiɗe nde laabi tati. Toɓɓere 14ɓere nden e janngugol أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. Oɗo kadi laabi tati. Mi waɗa ɗon entre parenthèse ko ɓenta kon hakkunde laabi ɗiɗi. Si goɗɗo no hottude e suudu, woni du'a o mo janngata ɗo, o mo janngi ɗo jooni. Wonaa defugol ñi'e, hirsa dammi, hirsa gerto, maa ɓe inna sa udditay ko ɓe ɗum ɗo e ɗum ɗo. En innaari hino harmi, si waɗiraama no haaniri non, aray hino dagii ko sadaka, si Allaahu neeminiri ma on neema, waɗirgol no haaniri non haray no moƴƴi, ɗum ɗon en yewtoy e feere. Sa naatay e hoɗo heso, a janngu أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. Jannga oɗo laabi tati. Sa tippi e leydi, si ko e saare, si ɗa jogii sifa ɗii ɗoo, a hulataa yahugol hay e ko nokku. Woodi woɓɓe ɗon hulayɓe hay yahugol Fuuta suusataa yahugol ton. A kuliri ɓe wota ñanne en ñaamu. Ñanne no e penɗe fuu. Janngugol kadi oo du'a ɗoo, أعوذ بكلمات الله التامات من غضبه وعقابه وشر عباده ومن همزات الشياطين وأن يحضرون. On ti jannga oo ɗoo kadi e laabiiji tati bimbi, e nde laabiiji tati kiikiiɗe. Toɓɓere 14ɓere nden ko qiraa'atu, ko janngugol kadi wi'a honno, بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. Oo ɗoo jannga mo bimbi, jannga mo kadi kiikiiɗe. Bimbi sa salminii mo nde laabi tati, sa salminii subaka on laabi tati. Kiikiiɗe kadi sa salminii alasara on nde laabi tati. Maa ɗum ado naange ngen mutoyde. Tawti kadi ko honno hikki ɗon ko ɓe inta kon al azkaru sabah wal masa. Du'aawji janngeteeɗi bimbi e janngeteeɗi kiikiiɗe, hara on tigi wedditaaki e majji. A salmini subaka ɗon ado naange ngen fuɗude janngude. Sa salmini kadi alansara on ado naange ngen mutoyde, ko yaa wakkilo kadi janngaa ɗi, duumoɗaa e majji. Si ɗum ɗon feƴƴii, haray ko honno hikkotoo ɗon, ko yaa janngu du'a naatirɗo on ka suudu e du'a yaltirɗo on ka suudu maa. Woodi seytaanuuji goo ñallal ngal fof haray ɗon wondi. Ko so hewtii kiikiiɗe, ɗi haɓɓitoo on naati ɓe. Sa janngi on du'a ɗon, ɗi yiltike. Goɗɗi goo sa fokkiti yaltugol, ɗi ɗowta ma. Sa janngi on du'a ɗon, ka haray ɗi yiltike. Hiɗa yaltude bimbi ka suudu maa, a jannga yo du'a ɗo wi'a: بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. Ɗo tun no waawa yonugol. Ɗo waawi ɓeyde ɗon kadi, بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم إني أعوذ بك أن أضل أو أضل أو أذل أو أذل أو أظلم أو أظلم أو أجهل أو يجهل علي. Jannga o du'a ɗo, yalta bimbi, inchallah, Allah waɗay hijaabe e maaɗa. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, jinnaaji ɗin fof innay, حفظت وكفيت، وقيت وكفيت, a reenaama, a aynaama, a danndaama. Julɗo fof no haani duumagol e ɗii ɗoo. Si tawii no wonoy haa a hewtitii kiikiiɗe ka maaɗa, o du'a ɗo haray hannde kadi janngataa. Inna بسم الله ولجنا، وبسم الله خرجنا، وعلى ربنا توكلنا. O du'a ɗo hewtitii ɗon ka suudu. Mi fillitoo mo. بسم الله ولجنا، وبسم الله خرجنا، وعلى ربنا توكلنا. Oɗo, si tawii ɗum ɗo feƴƴi, 17 on, aayeeje sakkitiiɗe ɗen ka Suuratul Baqara. Sa heɓaali ngol feere mo fuu, nde ɗa waalo wo ñannde bee ñannde, janngu aayeeje ɗen sakkitorɗe ɗen ka Suuratul Baqara. Honɓe woni ɓen? Ko آمن الرسول. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله. لا نفرق بين أحد من رسله. وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. Oo ɗoo woni آمن الرسول on, jannga oo ɗoo kadi, nde hiɗa waaloo kadi. Haray si tawii ɗun ɗon feƴƴii kadi, no tawaa kadi e toɓɓe 19ɓere nden, ko الخروج, maa ɗun إخراج المنكرات من البيت. Yaltingol kala piiji añiiɗi ɗin fow, añinaaɗi ɗin fop, maa añaaɗi ɗin fop ka nder suudu. No tawaa e muuɗun jooni yewugol foto, no tawaa e muuɗun musique, no tawaa e muuɗun sonnaajo moorotooɗo rasta, no tawaa e muuɗun ka suudu ka payle fembi coiffureji rockji, no tawaa e muuɗun ka fotooji yowaa haa heewi nder suudu ndun, tawaa e muuɗun bebediiji goo no ton hara hiɗi fota wa goɗɗo. Ɗii ɗoo piiji fof ko yaltinteeɗi ka haa nder suudu. Amma non no woodi poupée hoy goo hino ton, hara ko paykoy koy fijirta, فلا يضر, karamokooɓe buy no inni koy ɗon ella alaa e makko. Mais si tawi problèmeji ɗin ɗuuɗii ka nder suudu, haray yaltingol ɗun ɗon fof, haray ko ɗun non ɓuri e moƴƴude. No tawaa kadi e muuɗun toɓɓere toujours ka 19ɓere, wakkilagol kay toujours ne hino on tigi no waaloo, moccitoo, janngo al-mu'awwizaatiji ɗin. Qul huwallahu tati, qul a'udhu birabbil falaki tati, qul a'udhu birabbin naasi tati. On tigi wutta mowla ɓanndu muuɗun fow, waaloo. Si waalike kadi, waalora kadi ka senngo ñaamo. Jannga ɗon du'aa ɗon, jantoo ɗon askaaji ɗin haa ka on tigi naltoy ɗon. No tawaa e muuɗun ka on tigi waalii ɗon kadi, باسمك اللهم أموت وأحيا. Ɗii ɗoo ka askaaji fow, haɗi naata ɗin non fow hino anndi ɗi, du'aawji janngeteeɗi ɗin bimbi e kiikiiɗe, e du'aawji janngeteeɗi ɗin nde on tigi hino waaloo. Mi sakkitora honɗun toɓɓere 20ɓere nden, ko البعد عن البدع, ko woɗɗitagol kala ko ko wi'etee bid'a. Neɗɗo no wootinɗiniri Allahu subhanahu wa ta'ala o, o ɓeydi ɓadoraade Allah subhanahu wa ta'ala. Neɗɗo no woɗɗitori sunna, laawol Nelaaɗo ngol sallallahu alayhi wa sallam o, ko non wonirta sabu seytaane. Ko imma ko a jokkuɗo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, imma ko a jokkuɗo seytaane, والعياذ بالله. Jooni non, so a anndii tawhiid, a anndii wootinɗinno Allah, a hoolori Allah, hiɗa anndi alaa danndoowo si wonaa Allah, alaa reenoowo si wonaa Allah, alaa okkoroowo si wonaa kanko. Ɗii ɗoo fof, الاستعاذة، الاستغاثة، التوكل، الدعاء، الذبح, hirsugol ngol ɗoo fof, du'aawuji ɗin fof, hiɗa anndi ko e juuɗe Allah subhanahu wa ta'ala. Ƴetta ko Allah subhanahu wa ta'ala o hertori kon fof, jonnaa mo kanko. Ko annduɗaa kon banii Aadama no woow maa wallugol e muuɗum, waɗanaa ɗum banii Aadama. Ɗoo, so a woɗɗitike e ɗii ɗoo, no tawaa kadi ko e hiwata kon banii Aadama. Mi darnira yewtere an nden, musiɓɓe julɓe tedduɓe, ɗee toɓɓe ɗe mi yewti ɗoo, kala faalaaɗo yanñaade, mi addaali hadiiseeji ɗin, sabu ko raɓɓinɗingol fii yewtere nden. On tigi yo ndaaroy mo Lajnatu Daa'ima waɗi on kayfiyatu tahsiinul bayti. Ko honno on tigi haani reenirgol suudu ndun. Maa ɗun on tigi ndaaroya deftere nde Sheikh Wahid Abdussalam Baali waɗi nden, Wiqayatul Ins minal Jinni, a tawoyay ɗun ɗon. Maa ndaaroya deftere makko ɗiɗaɓere nden, wi'etee nden As-Sarimul Battar fi Tasaddi As-Saharatul Ashrar. So a ndaaroyi ɗun ɗoo kadi, a taway ɗii ɗoo. A taway goɗɗi kadi deftere meɗen ɓuraande anndeede e ɓuraaɗe gollitireede ɗon, no wi'ee Hisnul Muslim, a taway ɗi ɗon. A ndaaroya deftere nde Imaamu Nawawi wallifi nden, wi'etee nden Kitaabu Al Azkar. Ɗee ɗoo, so a ndaaroyi ɗoo, a taway ɗii yewtereeji ko mi wowli ɗoo kon fuu, e nder muɗum ɗon daliilaaji ɗin fof ko honno ƴettiraa. Haray ɗum ɗoo yewtiraaka alal hawaa fii mbeleeɗe, ko ɓurnaaɗo tageefo on inni en gerdir ni. Julɗo non ko ɗum ɗoo haani jogitaade, naa yaa hulu banii Aadama, hulu Allah. Si a hulii Allah subhaanahu wa ta'aalaa, hattirde e hulugol mo, kala ko tagaa kon fof si yi'ii ma hulete. Sa hulaali Allah subhaanahu wa ta'aalaa, kala ko Allah tagi kon fof sa yi'ii a hulay. No woodi yewtere ka Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, woɓɓe nini ko hadiisul qudusi. Wo si a kurkanike Allah, sa kurkanike Allah, ko Allah tagi kon fof kurkanto ma. Si a salike kurkanaade Allah, ko Allah subhaanahu wa ta'aalaa tagi kon fof kurkete. Wonen yewtere nden moƴƴa. Si a kurkanike Allah, a ɗoftike Allah, a yanganike Allah, ko tagi kon fof yanganto ma. Sa salike yanganaade Allah, rewa Allah, ɗoftoo mo, kala ko Allah subhaanahu wa ta'aalaa kon tagi kon fof yangete. Yo Allah dandu en ɗum ɗon, yo Allah waɗ en rewooɓe Allah, kurkantooɓe Allah subhaanahu wa ta'aalaa, kurkanoo diina makko kan, kurkanoo julɓe Allah subhaanahu wa ta'aalaa on. Haray mi sakkitora ko mi fuɗɗornoo kon. Ko ko ɓee ayɓe ɗoo, naa non yo goɗɗo ƴettu ɗum ɗoo fof, waɗa ɗum ɗoo arme muuɗum, waɗa aala muuɗum. Ñande waɗi ponsoy ka nder suudu tun, ɓe geran. Si waɗi ponsoy tun, tigi tigi on faamondiraali oo ɗoo ko neenankaari, maa ko yaayankaari, maa ko bappankaari. Laa. Mi faala mo ɓee yo yiltito e yewtereeji ɗi mi yewtunoo ɗin. Ko honno anndirtaa? No woodi ton maandeeji ɗi anndirtaa ɗin wonndema pellet gereno e muuɗum ko batte jono. Goɗɗi goo on ton haray ko problème tun e boyre neeɓi, haray hinaa innugol ko sabu gere. Mi torike Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa on, yo Allah wurnu en ko en julɓe, o ƴettita en hara ko en gomɗinɓe. Mi torike Allah subhaanahu wa ta'aalaa, yo Allah waɗu hara ko sabi Allah mi yewtiri, waɗana lan ka mandake am moƴƴo ñande mi laatii fure. Mi torike Allah subhaanahu wa ta'aalaa wonɓe sabu haa nde yewtere ɗum feƴƴi, radio Laawol Kisal ka Facebook, sincunooɓe oo radio ɗoo, wata Allah yoɓir ɓe ɗum ɗoo si wonaa naatal aljanna. Mi torike Allah subhaanahu wa ta'aalaa on, mi torana mo inɗe makko ɗen fof e sifaaji makko ɗin fof, kala feƴƴinoyɗo nde yewtere ɗoo, yo Allah on dannu mo bone jinna e ñanne e ndure. Mi torike Allah subhaanahu wa ta'aalaa on, اللهم إني أسألك بأني أشهد أن لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Nde ndikkintaa kala nawnuɗo jinna e ñanne e ndure, يا رب العالمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Kala faalaaɗo yanñaade, haray numéro an on ɗoo, mo waawi noddude ka Laawol Kisal. Maa ɗum wonti no waawi mo ƴettude ɗoo, wonɗo on ka réseaux sociaux, ko 0032 494 13 64 57. Ko oo numéro ɗoo woni ka réseaux sociaux ji. Ɗoo ka Imo, ka Viber, ka WhatsApp, ka Messenger, ko oo ɗoo. Haray, inchallahu, si tawii no woodi ton ko on tigi faljitata, maa ko woni on tigi faamaali moƴƴa, no waawi noddude ɗoo. Mi torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah waɗu en yimɓe aljanna, yaafoo mawɓe men faatiiɓe ɓen fow, ndikkina kala nawnuɗo julɗo e hoore aduna Allah on fow, okkora marɓe ɓen fow, ɓeydana jogiiɓe ɓen fow, yaafoo faatiiɓe ɓen fow, fewna majjuɓe ɓen fow, tabintina feewuɓe ɓen fow, wurnana fayɓe marɓe ɓen fow, okkora fayɓe ɓe maraa ɓen fow, ɓeydana jogiiɓe jam e mbuttu ɓen ka ɓeynguureeji muuɗum fow, okkora jam e mbuttu ka ɓeynguureeji kala ɓe jogaaki ɗum ɗum fow, yaa rabbal aalamiin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Ko Abdallah Jallo wonnoo ka radio Laawol Kisal e ka Facebook Laawol Kisal. Naam, Ustaaz. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Masha Allah, alhamdulillah. Haray mi weltanike on fota. Haray yewtere fotunde, faalunde juutu ɓuri ɗoo, ko sabnaari. Min injoni ko moƴƴa. Kono inchallah, ñande ko si Allah jaɓi. Haray Allah waɗu njoddi ndin aljanna. Amin. Laawol Kisal ko laawol peewal e ɓantal.